Muy buenas familia, bienvenidos al canal. Hoy vamos a hacer una escapadita express, ya que hace un par de semanas hicimos un bivac, pues hoy algo un poquito más tranquilo. Porque al final el tema del canal YouTube requiere mucho tiempo y a veces pues lógicamente por trabajo, por familia y tal pues no lo tenemos. Así que hoy vamos a hacer un vídeo más tranquilo, sin correr riesgos. Desayunamos, vamos a hacer una configuración de tarp y en otra ocasión ya tocará bivac. Aparte de llevar el pouch del bolsito del pecho de Licontex, pues traigo un trocito de lona para poner en el suelo para dejar las cosas. Entonces vamos a poner esto por aquí. Algo nuevo, que es una cafetera, ¿vale? Es una cafetera que la cargas por batería a la corriente y puedes hacer unos 2 o 3 cafés. Entonces hoy vamos a tomar el cafelito recién hecho aquí en la montaña. Puedes ponerle cápsulas de Dolce Gusto, de la Nespresso o café molido. Así que voy a montar la silla, voy a tomar un cafelito y luego nos ponemos a hacer las configuraciones. Bueno, como ya habréis visto, la silla, montarla es algo sencillito, pesa 1 kilo, viene dentro de su bolsita y lleva la cuerda esta que es automontante. Se mete dentro de donde están las guías de las cuerdas y ya está montada. Tenemos la zona de la espalda y la zona del asiento. Sacamos el trocito de lona. Y listo, simplemente es meter en estos orificios que tiene aquí, en estos orificios que tiene hecho con tela, reforzada y todo. Y listo, forzamos un poquito la varilla que entre bien y listo. Y ya tenemos la silla montada. Pues vamos a preparar el cafelito. Bueno, vamos con el tema del cafelito, ¿vale? Cápsula, lo dejo por aquí. Tenemos aquí un depósito donde va a ir el agua y el vasito que viene incorporado con una junta en la base de goma para evitar que se deslice a la hora de apoyarlo en algún sitio. Luego desenroscamos esto y nos viene, esto es una especie de cápsula reutilizable que es donde va puesto el café en polvo, ¿vale? Rellenamos aquí el café molido y lo prensamos y va dentro de aquí. Entonces aquí tiene un pincho que este es el que se encarga de presionar y de soltar el agua en las cápsulas y lo enroscaríamos, pero en este caso como lo vamos a hacer con cápsula, simplemente ponemos cápsula que pinche bien, apretamos, ponemos el vasito que tiene aquí como unas muescas para que no caiga y vamos a encender. Bueno, primero rellenar el agua, tiene un marcador de límite. Esto ya son maniobras difíciles, ¿eh? Con una mano una cosa y con la mano otra. Y bueno, eso por ahí. Cerramos. También tiene su cierre estanco y doble clic para hacer el café. Ahora veis, se pone la luz naranja y cuando se ponga en verde podemos presionar, bueno, miento, cuando se ponga en verde directamente ya saca ella el café hasta que se acaba el agua, que más o menos es un dedo y medio de café. Pues bueno familia, lo que os comentaba es que
estoy controlando desde aquí la cámara. Lo que os comentaba es que al final el tema del canal de YouTube requiere mucho tiempo. Entonces, a partir de este vídeo, bueno, de hecho ya la semana pasada no subí nada, voy a empezar a subir vídeos cada 2 semanas. No sé si serán reviews o pequeñas salidas, cuando pueda haré algún vivac, porque ahora pues bueno, por tema también familia y tiempo por el trabajo, etcétera, pues es complicado. Hay muchos youtubers que viven de esto, entonces lógicamente necesitan o tienen la obligación de hacer un vídeo para seguir facturando y tal, pero no es mi caso para nada. Yo no facturo nada con el canal, simplemente hago esto porque me gusta. Así que bueno, una pequeña reflexión. Como veis, la cafetera aún no sigue con la luz naranja, no se ha puesto en verde, tarda un poquito, eso sí, es un poco el fallo que tiene. Mira, ahí está, se pone en verde y ahora en la parte de abajo empezará a salir el café. Ahí lo veis, cómo va saliendo el café con espumita. Ahora abrimos un poquito para que salga, veis cómo sale el humito y listo. Ya tenemos café. En vez de llevar todo el kit de cocina, con la cafetera, con el camping gas, el fogón, pues llevas esto. Hacerte 1 o 2 cafelitos, más que suficiente. No, o sea, o se hacía de noche o grababa de día. El sensor que tiene es muy malo. Esta es mi cuchara, porque me la deja en casa, así que a lo montañero total, un trozo de rama y fuera, tampoco me voy a morir. Pues bueno, tomamos café. Si estáis desayunando o tomando el café de la tarde, a vuestra salud. Y vamos a ponernos a montar el tarp después del cafelito. Bueno, familia, bienvenidos al canal. Como he comentado, vamos a hacer un vídeo hoy tranquilito, haciendo una configuración de tarp y poco más, ya que todos los días no puede ser vivac. Bueno, pues lo dicho, vamos a hacer una configuración de tarp. Esta me la he inventado yo un poquito a ver qué tal sale, porque la tengo aquí en la mente, pero luego hay que ver la parte práctica. Entonces vamos a montar una línea madre de árbol a árbol, pero en este caso la vamos a hacer alta. Vamos a hacer una especie de toldo a 2 aguas, ¿vale? Como tengo en el canal en algún vídeo, pero esta vez lo vamos a hacer a 4 aguas. Es decir, montaremos una línea madre de árbol a árbol y en el punto central del tarp haremos un prusik con el toldo y eso nos quedará en zona de una especie de tienda de campaña. Entonces, al tener el toldo en altura, tendremos un margen de 1,5 metros, que lo que haremos será coger las 4 puntas y poner a cada lado un viento con la piqueta, otro viento con piqueta y otro hacia la derecha y hacia la izquierda. Y esto nos va a hacer que quede a 4 aguas. Es lo que tengo en mente. Vamos a ver qué tal sale. Que nos quede una arandela para poder pasar por ahí la cuerda y nos vamos a este punto. Como os he comentado, vamos a dar bastante altura. Luego, para evitar tener que pasar toda la cuerda, ¿vale? Un pequeño truco
que ahora os lo voy a enseñar de cerca. Un pequeño truco para evitar tener que pasar toda la cuerda es coger un palo y cogemos el trocito de cuerda, pasamos solo lo que nos sea necesario y le ponemos este palo. Entonces presionamos y nos vamos al otro extremo. Damos la vuelta al árbol y aquí vamos a hacer lo mismo. Bueno, lo mismo no, algo parecido. Damos tensión a la cuerda y nos venimos aquí. Vamos a hacer un nudo corredero con fuga, ¿vale? Y recogemos este resto de cuerda que nos quede. Para evitar que se nos escape, lo metemos por aquí. Esto ya lo he explicado en algún vídeo, por eso no lo hago en plan detalle. Una vez tenemos la línea madre montada, nos cogemos, sacamos el toldo, vamos a dejar aquí y vamos a buscar la parte central del toldo. Es decir, si no me equivoco, esta de aquí. Miento, esta. Esta va a ser nuestra parte central. Entonces, buscamos el Prusik, enganchamos ahí y ahora cogemos las 4 puntas y vamos a tensar en cada esquina para ver cómo hace ese efecto a 4 aguas, 4 piquetas. Quería poner los vientos, pero veo que se me ha quedado bajo, entonces voy a probar ahora mismo sin los vientos, a ver qué tal queda, y luego ya le damos altura si no, y miramos de ponerle los vientos. Vale, en este caso tenemos la parte de la esquina, cogemos y piqueta al suelo. Vamos a ver qué tal clava aquí, porque es zona de piedra. Y como esperábamos, no clava muy bien. Hay una. Aquí vamos con otra. Siempre acordaros de poner las piquetas en ángulo de 45 grados. Aquí hacemos lo mismo y aquí hacemos lo mismo. Ahí está. Ahora, teniendo lo que es el refugio principal, cogeremos 2 vientos y lo que vamos a hacer es, con estas tiras que tenemos en los laterales, vamos a darle amplitud. Entonces vamos a coger una piqueta con un viento y al suelo, y esto nos va a dar un poquito de amplitud. Vale, una menos, nos vamos al otro extremo. Ahora, por ejemplo, lo que podríamos hacer es, para ejercer más tensión y que nos dé un poquito más de amplitud para poder pasar adentro, lo que haríamos sería poner un palo de esta medida un poquito más alto y de aquí pondríamos un viento con una piqueta para mantener esta tensión. Entonces, de esta manera el agua caería por los lados y circularía hacia abajo. En caso de que viéramos que se nos empieza a estancar el agua, lo que podríamos hacer es hacer con un trozo de rama una pequeña zanja para que vaya circulando el agua, nos entre dentro del toldo. ¿Qué pasa? Que necesitaríamos para esta configuración 7 piquetas, y en este caso yo he traído 6,
Este pequeño plus lo he añadido ahora. Y bueno, como os he comentado, pues era un proyecto que tenía yo en mente, así que bueno, una nueva configuración. Por dentro ahora os haré una pequeña toma para que veáis que hay amplitud de sobras, y aquí podríamos dormir 1 o 2 personas sin problema. Incluso dejar esto abierto, enganchado a un árbol con un viento, y poder dormir con esto abierto para que tuviera abertura para evitar condensación. Y bueno, para que veáis un poco, la configuración sería esta, o directamente poner piqueta ahí y conseguir un pelín más de amplitud. Ahora se me ha caído la rama. Entonces, bueno, la idea es esta: un refugio bastante amplio que podríamos dormir. Aquellas zonas que veis, lo que podríamos hacer sería taparlas con vegetación, o simplemente bajar un poquito más el refugio para que quedara a ras. ¿Vale? En este caso es una pequeña prueba, ya os digo, como os he comentado, es un proyecto. ¿Vale? La idea no es mala, es algo diferente de lo que veo en los vídeos de internet. Dándole un poquito al coco, pues podemos hacer cositas como estas. Así que bueno, esta sería la nueva configuración que tenía en mente. Falta retocar algunas cositas, pero quería ponerla en práctica para ver los fallos. A veces tenemos que hacer eso, ponerlo en práctica para ver dónde hay que rectificar. Así que nos vemos en el próximo vídeo. Espero que os haya gustado. Darle like, suscribiros, y hasta otra. It's caught in the crossfire.